Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin. Sayyidina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa ba'du. Para hadirin, para hadirat sadhâjâna sè abdhina hormatè. Langkong-langkong para habaib, para alim ulama, para tokoh masyarakat, wa akhussu bi dzikri, sè molja Kiai Haji Nuruddin Hasbullah bân sadhâjâ keluargana sè abdhina molja'aghi bân abdhina du'aaghi mandhâr ngaollè perlindungan dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Aparat pemerintah dhisa Tamburu Dâjâ, kepala dhisa sareng sadhâjâ aparat-aparatta sè abdhina hormatè. Para rabu, para hadirin hadirat sadhâjâna sè abdhina hormatè. Abdhina jur-jujur saos mator. Èpakon ghi' bhuru èpanggil sareng MC, ca'èpon mau'idhah hasanah. Manabi èpakon apidato neng è Ghârung otabâ neng Nagasari ka'dinto. Ka'dinto padâ bhâreng aberri' ponapa? Aberri' bujâ ka tasè'. Aberri' bujâ ka tasè', sobung ghunana. La accèn ghi' tambâi polè sobung. Ampon ahlina ka'dinto. Namong, karna sam'an wa ta'atan, karna alaksana'aghi papakon ghi' bhuru, karna ad-dhaif kal mayyit. Tamoy, kaulâ kan èonjhâng dhâddhi tamoy. Tamoy sareng sami sareng mayyit. Mayyit ka'dinto mon la èpandi'i, pasèra bhâi dhâddhi. Makè la presiden mon la dhâddhi mayyit, bhâreng sè mandi'i èpoter, èpoter, ghi. Ta' kèra mon dhâddhi presiden, polana dhâddhi presiden. Polana dhâddhi kalèbun, mon matè pas mandi dhibi', enten. Pagghun èpandi'i. Para rabu, para hadirin sadhâjâna abdhina hormatè. Arè samangkèn salameddhân dhâri èlmo sè ampon èajhârraghi dâ' ka potra-potrana panjhennengngan sadhâjâ, baik dhâri tingkat palèng mabâ, TK, sampè' ka tingkat aliyah. Nyo'on ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ampon serrèng panjhennengngan mèreng pangajiân, è man ka'dimman, bâdâ èlmo sè manfaat, bâdâ èlmo sè ta' manfaat, bân samacemma. Èngghi lerres. Manabi bâdâ èlmo sè ta' manfaat, naudzubillahi min dzalik, jân atamba èlmona, jân atamba jhâu dhâri Allah. Contona, contona. Mon ghi' sakola MI, ghi' asakola MI, èbâlâi du'ana wudu, niyatta wudu, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari. Engko' niyat ngala' wudu karna ngèlangngaghi hadas kènè' lillahi ta'ala. Ka'dinto èbâca sabellumma awudu, hokomma sunnat. Talaffuz adhâbu kalabân niyat hokomma sunnat. Namong, dhing la jân rajâ, jân rajâ, jân bânnya' ollèna ngajhi kètab, jân bânnya' pangalaman, manabi ta' ollè pètolong dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ollè hidayat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, jân sengka sè alakona niyat-niyat kadhi ka'dinto. Apa? Èncan sè ano ta' wajib, apa èncan sè ta' ano-ano. Pas jân sengka. Padahal bâjâna jân tamba èlmona dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, jân tamba semma'. Dhâddhi parlona acara samangkèn ka'dinto, makompol marabu panjhennengngan sadhâjâ. Bân insyaallah sakejjhâ' aghi' sè bhâkal aparèng mau'izah hasanah Al Habib Thohir dhâri Jember. Ka'dinto insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal rabu kalabân barokana Ahlul Bait, keluargana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ èlmo sè kaollè ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para hadirin hadirat sadhâjâna sè abdhina hormatè. È dâlem sèttong sya'iran, sabâgiyân ulama adhâbuwâghi, ponapa? "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun, wa ajalluha najabatul auladi." Ni'amul ilahi, dhinèng bânnya'-bânnya' paparèng nè'matta Ghustè Allah, 'alal ibadi, èparèngaghi ngattassa bânnya'-bânnya' kabulâ, katsiratun, panèka bânnya'. Nè'matta Allah Ta'ala sè èparèngaghi dâ' ka manossa bânnya'. Namong ponapa nè'mat sè palèng rajâ? "Wa ajalluha najabatul auladi." Bân nè'mat sè palèng rajâ, sè palèng èkarassa sareng manossa, najabatul auladi. Ponapa najabah? Suksessa na' poto. Suksessa na' poto. Coba, bâdâ orèng soghi. Mon ghun karo akarep, terro amellèya mobil, bâdâ. Terro abângona roma, la lengkap. Terro ka'dinto lengkap-lengkap. Namong sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè pottra, èparèngè ana', èparèngè na' poto sè, naudzubillah min dzalik, teppa' ka sè salbut. Ka'dinto orèng towa pagghun sossa. Ongghuwân pagghun sossa. Namong, sanajjân orèngnga odi'in pas-pasan, dâlemma èngghi bânnè pas ghântengnga biyasa. Pa'-tompa'na palèng sepeda motor, ta' andi' mobil bân samacemma. Namong manabi andi' ana' poto sè toro' oca', andi' na' poto sè ghellem ibadah ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, andi' na' poto sè ghellem laksana'aghi papakonna bân parèntana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yèktè rèng towa ka'dinto pastè bhunga, ongghuwân bhunga jhâ' bhungana. Karna napa, para hadirin, para hadirat sadhâjâna sè abdhina hormatè? È dâlem Al-Qur'an, è dâlem Al-Qur'an, ka'dinto bâdâ sèttong ayat bahwa, ponapa? Bâdâ nabi èsifatè sifat ponapa? Bâdâ hasura, bâdâ barron, barron ka'dinto abhâktè. Abhâktè ka bângaseppona, abhâktè ka rèng seppo, rèng seppo duwâ'ân. Ponapa bentona abhâktèna rèng na' poto ka rèng seppo? Ka'dinto kalabân ponapa? Sèttong, alaksana'aghi sadhâjâ parènta-parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' manabi bisa dhâddhi abhâktè ka rèng seppo ka'dinto manabi ana' ngaonèngè, ana' ka'dinto sadar bân paham dârâjhâddhâ pangkatta rèng towa. Rèng towa ka'dinto dârâjhâddhâ è ka'dimma? È bâbâna nabbhi. Dârâjhâddhâ rèng towa kaangghuy na' poto, kaangghuy pottra, kaangghuy ana', ka'dinto bâdâ è bâbâna Kanjeng Nabbhi. Maksoddhâ kadhi ponapa? Parèntana rèng seppo, kon-pakonna rèng seppo ka'dinto wajib èlaksana'aghi è bâbâna Kanjeng Nabbhi. Salaghi ta' malanggar ka Ghustè Allah, ta' malanggar ka Kanjeng Nabbhi, parèntana rèng seppo nomer sèttong. Coba, coba. Karna abhâktè ka rèng seppo, birrul walidain ka'dinto tamaso' ibadah sè cè' rajâna, sè bâlessanna sowarghâ, bâlessanna ridhona Ghustè Allah, èjhâmin ngaollè ridho dâri Allah, ka'dinto berrâ' cè' berrâ'ân. Ongghuwân berrâ'. Saompamana bâdâ santrè èsoro abhâjâng ka masjid, soro dhâddhi imam, soro dhâddhi tokang pidato, semangat. Bâdâ ustad saompamana, lastarè wisuda, lastarè tugasan di pondhuk, palèman ka compo'na. Mon sareng masarakat ngèrèng, Tad, ajunan sè dhâddhi khotib, akhotbah Jum'atan. Semangat. Ngèrèng, Tad, panjhennengngan manabi bhuto biaya èpaberangkata haji, umroh. Semangat. Pa', bentona ibadah, semangat. Namong, saompamana bâdâ ustad, alumni di pondhuk marè tugasan, pas dâpa' palèman ka compo'na, pas rèng seppona ngabâlâ, "Cong, Cong, engko' mellèyaghi pettès, Cong, neng pasar. Engko' mellèyaghi ko' gherrâng neng pasar," saompamana. Ka'dinto è lem atèna bâk berrâ'. Engko' ustad, marè tugas, la kocca'an asarong lamiri bân samacemma. Pas ghi' soro mellè pettès neng è pasar. Berrâ'. Ghi' semangatan kaangghuy akhotbah, apidato, bân samacemma. Ah, ka'dinto èpangghina ponapa? Berrâ'ân abhâktè ka rèng seppo duwâ'. Karna abhâktè ka rèng seppo duwâ', bâlessanna sowarghâ. Nah, ma' pas bisa èpangghi ka'dinto èngghi lerres, para rabu, para hadirin, hadirat sè abdhina molja'aghi. Manabi abdhina sareng ajunan sadhâjâ, abdhina sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto semangat, kenceng alako ibadah, ka'dinto curiga, parlo dicurigai. Saompamana abdhina sareng ajunan sadhâjâ, co' terrona, co' semangatta mangkata umroh. Saompamana, mangkata umroh. Ka'dinto parlo dicurigai. Ponapa curigana? Mè' pola è dhâlem niyat mangkata umroh, mangkata haji, bâdâ syahwat, syahwat napso. Ponapa? Terro èalemma orèng, terro èoloka nèka, nèka, nèka bân samacemma. Dhâddhi, manabi bâdâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ, co' semangatta, co' kencengnga alako ibadah, jhâ' pas langsung ngabhunga. Poh, sèngko' orèng bhâghus berarti. Sèngko' orèng teppa' berarti. Sèngko' orèng paraddhu ka Allah Ta'ala. Abhâjâng semangat, nga' nèka semangat, nga' nèka ibu umroh samacem bân samacem. Ka'dinto parlo curigai. Para rabu, para hadirin hadirat sè molja'aghi. Kadhi ponapa soalla? Napso, napsona abdhina sareng ajunan sadhâjâ, manossa biyasa ka'dinto, napso ka'dinto, aslina bertentangan, amoso sareng nyamana to'at ka Allah Ta'ala. Berbalik, kor-pongkoran, kor-pongkoran. Sè sèttong ngajhâk ka bârâ', sè sèttong ngajhâk ka tèmor. Nah, mon pas bâdâ napso cocok alako ibadah, bâdâ napso semangat alako ibadah, ka'dinto parlo curigai. Ibadahna bânnè asli ibadah. È budina ka'dinto bâdâ por-camporna. È budina bâdâ por-camporna. Dhâddhi, mon saompamana abdhina sareng ajunan sadhâjâ dipilihkan, èadheppaghi duwâ' pèlèyan, sè sèttong A, sè sèttong B. Berrâ'ân ka'dimma ka napso, malaratan ka'dimma ka napso, ka'dinto sè pèlè, sè teppa'. Manabi sè èjhân ghâdhujâna napso, ka'dinto kadhâng korang saè. Manabi sè berrâ' ka napso, ka'dinto sè saè. Coba samangkèn, bâgiyân ka lè'-alè', lè'-alè' morèd ka'dinto, bâgiyân lè'-alè', saompamana, bâgiyân lè'-alè'. Mon sè lulusan MTS, saompamana. Sè lulusan MTS, terro akulliya'a. Terro makulliya, ponapa, sabellunna asakola neng SMA, neng kottha bân samacemma. Karna arassa gaul, arassa terkenal, arassa kerrèn bân samacemma. Tapè sareng rèng seppona, "Ella, Bhing, kakè rèya la jhâman akhèr satèya, bângo' sabâ' neng pondhuk bhâi. Èpamondhuk bhâi, malè ghellem ngajhi, malè bisa ngartè ka hokom-hokom Islam," saompamana. Bâdâ duwâ' pèlèyan, sè sèttong asakola umum, sè sèttong èpamondhuk. Ka'dinto manabi ka napsona, na'-kana', pagghun leburan sè sakola umum, pagghun. Karna cocok sareng napso. Manabi èpamondhuk, kadhâng korang cocok ka napso, berrâ', sengka. Nah, namong manabi èadhebbhâghi kadhi ka'dinto, lebbi bhâghus ngadhebbhi, lebbi bhâghus mèlè dâ' ka bhârâng sè ta' èkacocokè sareng napso. Karna è budina ka'dinto, insyaallah jhâlân ka sowarghâ. Amin ya rabbal alamin. Terros terakhir, abdhina mon èpakon pidato tor mator ta' onèng. Terakhir, ka'dinto kejadian bân ponapa, fenomena sè bânnya' neng masyarakat ta' langkong. Ka'dinto bhendher, kejadian nyata. Tapè korang saè ka pangghâliyân panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah korang saè. Sebagian masyarakat jhâman-jhâman samangkèn ka'dinto ta' patè adil dâ' ka pondhuk pesantren. Jujur saos, ka pondhuk pesantren masyarakat ka'dinto ta' adil. Ta' adil kadhi ponapa? Mon bâdâ rèng seppo ngaghungè ana', ana'na cerdas, èpasakola SD, cerdas, ranking malolo, ètong-bitongan cerdas, soro nga' nèka semangat. Ka'dinto pas ta' èsabâ' è pondhuk. Èpasakola ka sakola umum. Pasakola ka Sampang, pasakola èsabâ' neng Bhângkalan bân samacemma. Dhing la ètanya'aghi, "Adhu, èman, sè rèya sè wa'-towa'an cerdas, mon èsabâ' è pondhuk èman." Pasakola ka umum. Ah, pas bâdâ alè'en. Meller, la ta' patè pènter. Ka bârâ' ka tèmor la. Dhing la sè nomer duwâ'. La, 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 mon sè rèya ta' padâ bhâreng kaka'an. Sabâ' ka pondhuk bhâi. Sè theng-ghântheng, sè das-cerdas, sè ter-pènter èsabâ' è lowar. Mon la sè kadhung meller, alabân, èbâlâi ta' patè nyangkè', pas, "Lah, sabâ' è pondhuk bhâi, sabâ' è pondhuk," can. Pola ollè barokah, pas ngabâlâ ollè barokah. Dâlâ kabâlâ nganè kan. Ah, dhing la bâk abit, bâk abit, dhing la bâdâ ustad otabâ bâdâ santrè kalakowanna korang teppa', pas pondhugghâ sè pèrrè. Bâh, dâ' remma kèyaèna, pola ta' èajhâri, tèdung malolo kèyaèna. Rèng sè èsabâ' bâgiyân sè lalu buru malolo, sè èpamaso' bâgiyân sè but-salbut, pas soro pateppa'. Dhing la ta' patè bhâghus ollèna pas èsala'aghi. Para rabu, para hadirin hadirat sè bhâdhân molja'aghi. Karna ka'dinto kejadian nyata bân fakta bahwa ongghuwân sabâgiyân orèng seppo manabi Sabâgiyân orèng seppo manabi ngaghungè pottra sè cerdas bân samacemma bân saè, ka'dinto pas èsabâ' è lowar, ta' ghellem èsabâ' è pondhuk, èman. Ponapa para rabu, para hadirin sè abdhina molja'aghi? Ka'dinto intina ghârâ-ghârâ sèttong. Intina ghârâ-ghârâ sèttong, ponapa? Ru-kaburu. Ru-kaburu. Ma' bisa hubunganna mondhuk bhâreng ru-kaburu, èngghi. Manossa ka'dinto ajula, èncan neng Al-Qur'an èsebbhuttaghi ajula, ain, jim, waw, lam, ajula, ru-kaburu. Manossa ru-kaburu. Ma' bisa ru-kaburu è dhâlem hubungan mamondhuk ana' otabâ èsabâ' neng lowar, èngghi. Mon andi' ana' sè cerdas, sè semangat belajar, pas èsabâ' neng lowar, èpasakola umum, èpakuliah, malè dhuli andi' ijazah, dhuli andi' pangkat, dhâddhi pegawai, dhuli ollè pèssè. Kaburu. Kè mon teppa' ka ana', naudzubillah min dzalik, salala meller, èpaènga' alabân, èpasakola ta' ghellem sakola, dhing la èbâlâi tong-bitongan ta' ghellem bisa. Pas èsabâ' è pondhuk. La dinah torot. La dinah torot. Amon rèya ta' ngènè ngarep. Sabâ' è pondhuk mè' pola lagghu'-lagghu' bisa soro ngimami tarawih. Nah, pas kadhi ka'dinto. Intina kadhi ka'dinto polana ponapa? Manossa ka'dinto kaburu. Buktèna ponapa? Coba, korsè ka'dinto. Bânnya' sè kosong, kaburu sè palèmana, ghi? Èngghi, kaburu sè palèmana ongghuwân. Kassa' è budi polè. Bânnya' sè kosong, kaburu sè palèmana. Rèng ghellâ' ghi' teppa' wisuda pon bânnya' mobil kalowar pon palèmana. Rèng biyasa manossa kaburu. Kèng karo sèttong manossa sè ta' kaburu. Ta' kaburu matèya. Sobung sè kaburu matèya. Kabbhi di-mudi, panjhennengngan dhimèn, panjhennengngan dhimèn mon sè la bâgiyân matèya. Mon sè laèn ru-kaburu partama. Para rabu, para hadirin sè abdhina hormatè. Ka'dinto sè bisa abdhina carèta'aghi, sè bisa abdhina atorraghi. Èstona bânnya' kacangkolangan, bânnya' kata'pantesan, bânnya' kasala'an. Abdhi nyo'on pangapora, lebbi-lebbi dâ' ka Sayyidil Habib Thohir, sè dâri Jember, abdhi nyo'on pangapora. Terakhir, abdhi nyo'on, nyo'on ka panjhennengngan sadhâjâ. Insyaallah, sakejjhâ' aghi' bâdâ Habib sè bhâkal bu-dhâbu è ka'dinto, bhâkal aparèng èlmo dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Bhâkal aparèng èlmo dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, panjhennengngan pateppa' atèna, tata atèna, kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngajhi bân mèrengngaghi bu-dhâbuna dâri Habib, bân enga' jhâ' kaloppaè, Habib ka'dinto katoronan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjhennengngan marèna dhing la bâdâ Habib rabu, panjhennengngan tèngalè abâs, ca' kasarra Madhurâna abâs. Bân panjhennengngan pahadir è dâlem atèna, Habib ka'dinto nèngalè abana. Abana nèngalè embana. Embana ngabâs nèngalè ka bhuju'un. Juju'un ka juju', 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 terros ka attas, dâpa' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi panjhennengngan paniyat è dâlem atèna, sèngko' ngabâs ka mowa, ka orèng. Sè toman ngabâs ka orèng, sè toman ngabâs ka orèng, sè toman ngabâs ka orèng, sè toman ngabâs ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghân aniyat ka'dinto mè' pola abdhina sareng ajunan sadhâjâ ghu'-lagghu'na akhèrat èako sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ka'dinto saos sè bisa abdhina atorraghi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.